ɣef waggur. Tiziri, aggur, tusan-as tefrant-as imezwura qbel ad d-laleɣ. Nniɣ-as, ma yella nekkin ur sɛiɣ ara ddrewa ad d-addreɣ aggur. Ur sɛiɣ ara ddrewa ad d-addreɣ ajrad. Nniɣ-as, alors azekka ad d-iniɣ ur sɛiɣ ara ddrewa ad d-addreɣ aɣrum. Nekkni ad d-iniɣ le pain i termeɛ lḥebs. Neɣ ur ttadreɣ ara la liberté, neɣ ur ttadreɣ ara ayen nniḍen. Alors di la radio n Leqbayel n sswayen-nni, 56, yenna-yi-d Ḥamid, ad t-yerḥem Rebbi, yenna-yi-d d acu tettḥibbiḍ di ddunit-ik? Yeɛni, ma yella kagi weḥd-k, d acu tettḥibbiḍ? Alors, d acu tettḥibbiḍ, yerna s trumit i yi-d-yenna. Il m'a posé une question. Yenna-k, dans ta vie, yenna-k, quelle est la chose que tu préfères, yeɛni que tu aimes dans ta vie privée? Alors, d acu s-nniɣ, nniɣ-as, ce que j'aime le plus, c'est ma liberté. Ttḥibbiɣ ad iliɣ, yeɛni ur iḥekkem yiwen. Ulac win. Alors ɛebbren awal-nni, c'est-à-dire, meḥsub yettusemma d l'Algérie, ilaq ara tesseḥkem Fransa. Yebɣa ad tlibérer l'Algérie. Awal-nni, rnan-t ɛebbren-t, smeɣren-t ayendin. Xaṭer mi la yerna ar tura, tura nekk zik nɛedda-d di lxuf, nettagad Iṛumyen. Nxeddem ala s tuffra, si lmeɛna-s, nettagad Iṛumyen. Newweḍ ar yiwen lweqt tura, tura nettagad. Mi tekker ad d-tiniḍ wagi, cct, susem, a la sécurité militaire, susem, mačči ad ak-d-slen. Alors, ça veut dire di tigdi kan ad nemmet. Nniɣ-as i yiwen, nruḥ ad as-nexdem l'affiche, yenna-k ay atmaten nekkini, yenna-k ttagadeɣ, yenna-k axaṭer sɛiɣ arraw-iw, ad ttagadeɣ. Nniɣ-as ad tettagadeḍ tili-inek. Tura, ẓer amek i wen-xeddmeɣ. Ad iyi-d-testeqsim ar deqqal, ad ken-in-jawbeɣ, sin ad awen-ffɣeɣ, sin ad awen-rwiɣ. Alamma tḥeṣlem-iyi-d daɣen, ad d-uɣaleɣ alamma d din. Meɛna semḥet fell-i, axaṭer Zik-nni nettagad Iṛumyen, tura nettagad Iṛumyen. I ṣafi tura tekkes ara tigdi-agi. Amliḥ tura, kan amek i s-nniɣ ihi. Steqsaɣ iman-iw, yeɛni, si zik. Ɛyiɣ ttagadeɣ. Meɛna ugadeɣ, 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 armi ɛyiɣ di tigdi, armi teččur. Tenneɣled. Tenneɣled tigdi-nni. Teččur, tenneɣled. Dayen, aniɣer ara tt-rreɣ, ulac amkan. Ɣer dayen tekkes, kif ama ugadeɣ, am war ugadeɣ. Neɛya di tigdi-nni. Arma tenneḍ di lqaɛa. Ijraden, ijraden n tmurt-iw. Deg ṛṛadyu n Marikan i ttɛeddayen, neɣ ttɛeddayen-tt-id ɣer ṛṛadyu n Lezzayer? Ala, deg ṛṛadyu n Paris i tt-id-xedmeɣ, ass amezwaru. Faqen-as di Lezzayer. Axaṭer ṛṛadyu n Paris tettṛansmiti toutes les chansons ad d-ffɣen di l'émission kabyle, ad truḥ ar ṛṛadyu. Alors di Lezzayer ad tt-ṛejmen. Syin ad m-fken lexbar, ilaq anga tt-ufan ad tt-kksen. Anga ufan aḍebsi-nni, neɣ anga ufan l'enregistrement-nni ad ikkes. Iffer armi 62 i tt-id-ssufɣen. Tekkes. Alors win illan ar Pathé Marconi, yeffer les bobines-nni, yeffer-itent. Yenker-itent, yeffer-itent. Nniɣ-as ulac, nekkni ur nxeddem ara ɣur-wen. Di ṛṛadyu daɣen kksen-t, nnan-as, nekkni ur t-nesɛi ara. Ffren-t armi d 1962, ssufɣen-t-id. 1962 i d-yeffeɣ aya. Armi 62. Ah ouais. Yexdem le 3 avril 56, armi 62 i d-yeffeɣ, axaṭer interdit Iṛumyen, sin. Iṛumyen kksen i sin iḍebsiyen. Kksen Iḍher-d waggur, kksen Yeffeɣ iẓer tamurt-iw. Iḍher-d waggur, yetbeɛ-it-id yitri, ifeǧǧeǧ yettnur, yefka-d tiziri, yeḍwi timura d lebḥur, idurar akked ssḥari. Ffeɣ ay ajrad tamurt-iw, lxir d-tufiḍ zik yemḥa, ma d lqaḍi k-yezzenzen, awi-d leɛqed ma iṣeḥḥa. Ar 1958, mi d-iruḥ De Gaulle, yuker-iten Ḥamid. Yuker Iṛumyen, nekk Lqasem. Ini-as, voilà, Slimane Azem, il a fait une chanson, belli la lune est apparue, belli ce qui veut dire, sous-entendu, De Gaulle. De Gaulle i d aggur. Yeḍfer-it-id yitri, ça c'est un général. Alors, c'est une chanson qui est destinée à De Gaulle, dɣa ad tt-id-yessɛeddi, dɣa tuɣal libre. Tinna, tettɛeddi. Ma d aẓawali fell-as lḥal ur tt-id-yudir ara, teqqim akken. Ala, tisɛa kan. Ar 58 i d-teffeɣ. Teḥbes ɛamayen. Si 56 armi d 58 teffeɣ-d. Dagi d lehdur. Ass-nni ar dagi, ma d si la guerre des six jours. Iɛedda. Di Lezzayer, asmi kksen iḍebsiyen, tura Iṛumiyen kksen kan sin. Uɣalen serrḥen-d i yiwen. Ma d lḥukuma-agi n Lezzayer, lḥukuma-agi n Lezzayer, mi tɛedda la guerre des six jours, rran-d ttar seg ifennanen n Wudayen, xelḍen deg-sen Iṛumyen, kksen Adamo, kksen Enrico Macias, kksen kra irkel, les artistes, winat n Wudayen, rnan-iyi-d nekkini, snin-iyi-d amdekkar. Xaṭer ɣilen di Tel Aviv i luleɣ. Dɣa glan-d yes-i. Mi lukan i kksen kan ayen ur ten-neɛǧib ara. Tin d qqaren amqerqer diri-t, neɣ baba aɣyul diri-t. Aṭas, aṭas ayen kerhen terwi tebberwi. Xaṭer ur ilaq ara ad d-iniɣ terwi tebberwi, ilaq ad d-iniɣ tṣeggem akken ilaq. Ur ilaq ad d-iniɣ terwi. Ar asmi d-iniɣ terwi tebberwi, ur ten-neɛǧib ara, di lɛuḍ ad kksen kan wid-nni. Ad ǧǧen ay ul-iw utub, ad ǧǧen tamurt-iw ɛzizen, ad ǧǧen timtel d aɣrib d aberrani, ad ǧǧen taǧamila. Alamma ḥuccen-d amek ara ruḥen ad d-ḥuccen si lebḥir. Ḥuccen kullec. Kksen-t-id. Iruẓ Safik, nniɣ-d deg yiwen umḍiq, deffir le disque d'or-nni, belli nekk lḥukuma kerhen-iyi. Ama d lḥukuma iṛumyen, ama n waɛraben, ama lḥukuma yellan kerhen-iyi, axaṭer ur ahen-ittaɛjab ara wayen ad qqareɣ. Tura ma yella ad d-yini yiwen, akka d-nniɣ kan nekk, ad iyi-d-imel amek ad d-iniɣ. Yif-it ma ggugmeɣ, ur heddreɣ ara. Imi ulac nekk d afennan, bɣiɣ ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ. Ayen ttxemmimeɣ, anwa ay imuqlen ma yelha, ma yenfeɛ neɣ ur yenfeɛ ara, d lqum-nneɣ. Ma nnan diri, yella diri. Kkes-it. Mi ma yella yeɛjeb lqum-nneɣ, amek ad d-tiniḍ, ur ilaq ara ad d-tiniḍ akka, amek ad d-iniɣ ihi? Ad d-iniɣ ayen ur ilaq ara. Keččini aṭas, tura aṭas n lɣaci i yebɣan. Ḍemɛen yeɛni ad tkecmeḍ ar tmurt. Ttṛajun, qqaren-ak Sliman Ɛazem, yiwwas ad d-yuɣal. Yiwwas ma yebɣa Rebbi ad uɣaleɣ, di ugiɣ ad uɣaleɣ. Tura mačči d tugni ugiɣ ad uɣaleɣ. Lameɛna, amek tebɣiḍ ad uɣaleɣ ma yella aḍebsi? Aḍebsi, alamma terriḍ-as tisegnit, alamma terriḍ-as lkura ad iɣenni, ad ak-d-iɣenni 3 dqayeq ad iḥbes. Winna ad ak-inin d ifandi, nekkini sɛiɣ iḍarren, sɛiɣ aqerru, heddreɣ, sɛiɣ lefhama, sɛiɣ iḥbiben, sɛiɣ kullec leḥḥuɣ. Kksen iḍebsiyen-iw irkel am akken i wen-d-nniɣ, ur kkisen ara kan i gan iḍurren, ḥuccen akk ayen xeddmeɣ. Nudaɣ acuɣer, ufiɣ belli acuɣer i xedmen akka, mačči d leɣniya n umqerqer neɣ n baba ayu neɣ terwi d berwi neɣ wayen nniḍen. Ufiɣ acuɣer imi s teqbaylit ad tɣenni. Lukan s taɛrabt ad wen-tt-kksen ara. Imi s teqbaylit ara tt-ɣenniɣ, ur bɣin ara taqbaylit-nni. Imi ur bɣin ara taqbaylit-nni, ula nekk ur yi-bɣin ara. Fehmeɣ-tt akkagi, ur lliɣ ara d win iselben neɣ ẓriɣ amek acu ay ileḥḥu. Iba teswiɛt-agi, ma yella aql-i ṭṭalabeɣ Rebbi, ma ad tbeddel teswiɛt s lxir, ad d-yuɣal lḥeqq, ad yuɣal ɣer tmurt. Bɣiɣ, bɣiɣ akter medden. Ma yella bɣan ad yeḍren, nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ayen din. Ma yella teqqim akkagi, teqqim akkagi ad yili lbaṭel, ayen ad d-heddreɣ, neɣ iḍebsiyen, neɣ ur yettɛeddin ara, acu yuɣal ɣer din? Ma yella ǧahen Rebbi akkagi d nihni ay srewten, wexxer ad srewten, alamma ɛyan, nekkini, nekk ffɣeɣ lbaraka-nsen. Ur ḍemɛeɣ ara deg-sen lxir neɣ ad, axaṭer 10 snin-agi i kksen, ittusemma am akken i sɛeddaɣ 10 snin lḥebs, ur ttsemmiḥeɣ ara. 10 snin-agi kksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara di tmurt-iw, safi amzun d nekk i yerran ar lḥebs. Alors win ad yerran ar lḥebs, ad yerr ar lḥebs 10 snin. Syin mi d-teffɣeḍ ad ak-inin ruḥ ad tuɣaleḍ ar din, ur ttuɣaleɣ ara ar lḥebs nekkini. Atan 10 snin lḥebs, ayen i d-sɛeddan i d-iskiw amzun d nekk ayen i d-isɛeddan. Amek ara ruḥeɣ ar din, ad? Safi ad uɣaleɣ volontaire ar lḥebs. Ur ttuɣaleɣ ara ar din. Ma ibeddel Rebbi taswiɛt ad uɣaleɣ akken ilaq, ma ulac ula ayɣer. Ihi ḍemɛeɣ di Rebbi am ass-a. Tura llan agad imecṭuḥen-agi irkel i k-qqaren, ḍemɛen yeɛni qqaren-asen ad d-issufeɣ taɣect ɣef temsalt-agi n tmaziɣt-agi, ẓriɣ. Tura tamsalt-agi tmazirt, llan isefra-ina, xaṭer nekk si zik xeddmeɣ iḍebsiyen n wayen ad d-qqareɣ kan. Meɛna ma yella, llant leɣniyat i yi-ɛeǧben ɣef leɣniyat-agi n tmazirt, imi sliɣ-asen ɛeǧben-iyi. Ma yella nemǧaza, zemreɣ ad ten-id-xedmeɣ deg iḍebsiyen. Meɛna deg ayen ɣer ad xedmeɣ ur nqebbel ara ad ttagaden. Nekk ayen i d-ɣenniɣ. Mačči d unri ad agadeɣ neɣ ugiɣ. Nekk ad d-ɣenniɣ, awi-d aleɣna i k-ihwan, tama kra n wisem Maziɣ, kullec, zemreɣ ad t-id-ɣenniɣ di disque. Meɛna waḥid issufeɣ. Lukan nesɛa yiwen, kien d aqbayli neɣ amaziɣ, yesɛa anga d-xeddmen di disque, ad t-id-xedmeɣ ɣur-s, ad t-id-issufeɣ. Aql-i wejdeɣ. Ma d imir tura ad ruḥeɣ anida d-xeddmeɣ di disque s Iṛumyen neɣ s Aɛraben, mi ruḥeɣ tura kra, a xuya, kra nekk wagi ugadeɣ, ad ttagaden. Ad ttqezziben, ḍman amar ad zzenzen disque di Lezzayer, neɣ wad yesɛa aḍeggal-is d kumiṣar, neɣ wad yesɛa aḍeggal-is d préfet, neɣ d avocat, neɣ d kullec, ad ttagaden. Ttikrun. Anga tufam belli anga d-xedmen, win ara awen-d-ixedmen aḍebsi, tebɣam ad d-xedmen nnacida-agi, ad t-id-ɣenniɣ. Ur ugiɣ ara. Lukan sɛiɣ lmagaza, nekkini sɛiɣ, ma telliɣ éditeur, d axxam-iw ad d-xedmeɣ disque i yiman-iw, ila taxedmeɣ-nni. Ɣas mačči inu, ad t-id-xedmeɣ. Neɣ akka? Tura nekk mi sen-présentiɣ leɣnya, di, ad ttawak qqaren, amek akka? Armi s-nniɣ, ayen tagi amenṭas mi ara yeḥṣel, kukran ur bɣan ad t-id-xedmeɣ. Nniɣ-as nekk, je suis un artiste engagé, nekk am les artistes-agi nniḍen, umi llan akka. Nniɣ-as nekk, je suis un artiste, ttwassneɣ, sɛiɣ mes opinions, je suis responsable. Tebɣiḍ ad d-xedmeɣ keččini s kra, ur tebɣiḍ ara ruḥ ɣer wayeḍ. Alors, yessufeɣ-it-id akken kan s winat, tura mi ara yelḥu yeɛjeb-as lḥal. Meɛna ad tt-yurmen am-as-d, ur ilaq ara le disque am wigi, netta ini-as nekk d akumersi, nekk d akumersi, xeddmeɣ ḍebber tiquriḍin, c'est pas responsable, c'est idéal. Lukan ur sɛiɣ ara le succès, ur yi-tqebblen ara. Ur sɛiɣ ara kullec wara deg-sen, wigi am wagi yeffɣen i baba inuba, Wwḍen-d ɣur-i ar dagi, ruḥen si Lezzayer, nnan a wlidi, ssewjed iman-ik tura ad tuɣaleḍ ɣer Lezzayer ad txedmeḍ dinna, lukan ad tawḍeḍ ɣer din, lḥaṣul, lqum iḥemmel-ik, ad txedmeḍ théâtre dinna, tu vas faire fureur, meɛna ṭixer-iyi lehna-agi irkel, ur ixeddem ara lḥeflat-agi akk s Imaziɣen, neɣ s yinaten, l'Académie berbère, ṭixer-iyi lehna-agi. Bɣan tura ad ḍewreɣ taṣebḥit, belli ur ttɣenniɣ ara, nniɣ-as nekkini, bac, yella wergaz ara iḍebbren fell-i, ar 57 sna, ad iḍebber fell-i wala amek ara xedmeɣ, mazal-it meẓẓiy neɣ ur ɛad-ilul. Nniɣ-as nekk ma yella alamma s leqzub, alamma wwiɣ-n ika uɣaleɣ, ika ɣenniɣ neɣ kda, aql-i ur xedmeɣ acemma. Ur ɣer akka. Ẓriɣ mgaḥ-iw, yerna aṭas i izuxxen, zuxxen di tmurt, nnan-as, Sliman Ɛazem, nekk ara k-id-yawin. Ruḥen-d ɣur-k ad iyi-awin. Nniɣ-as nekk mačči d akuri ad iyi-tawiḍ. Ma ruḥeɣ, ad ruḥeɣ weḥd-i. D nekk ara d-iddmen lbiyi, ad rekbeɣ ma i bɣiɣ. Jamais ad iyi-yawi yiwen, ur yi-ttawin ara xaṭer kun d apakin i tawiḍ, neɣ d tabalizt. Ma nekk d lɛebd, nniɣ-as ma ruḥeɣ ad weḥd-i, ad disidiɣ ad ruḥeɣ. Ma ruḥeɣ ur ttruḥuɣ ara. Ur tettawiḍ ara kečč la wayeḍ. Ara tura, ma yella lfenn-agi mi d-xedmeɣ asefru ad ttergigeɣ ad s-qqareɣ lukan ur yettaɛjab ara wagi. Lukan wagi ad yini akka, nekk ur tuqeɛ lmeɛna n wannect. Ur ugadeɣ yiwen. Ala Rebbi, imi ma Rebbi, imi Rebbi, astaɣfirullah, mačči d lekfur, ur t-ttagadeɣ ara, xaṭer ur zmireɣ ad s-xedmeɣ ayen diri, neɣ ala kra, ccaḥ tagadeɣ, ukreɣ, xdiɣ, regmeɣ. Ur ḥwajeɣ ara tagadeɣ. Neɣ ad iyi-yagad Rebbi, xdem ccɣel-ik, nekk xedmeɣ ccɣel-iw, xdem akken d ccɣel-iw. Rebbi yesɛa ayen ixeddem. Nekkni nesɛa ayen nxeddem. Mujahida. Nekkni nettara-s-aneɣ. Nekkni nettara-s-aneɣ. Acu la question? Ma kanat, d acu i twalaḍ becṭuḥen-agi, am, yeɛni, nnuba, tella, yettbaḍanin, ldiskiyun, uqcic, Imaziɣen Imula, s-as-nnan Ferḥat, yebaba, Acu ara nniɣ seg yisem kan i d-tennam, melmi d-bdan iɣennayen-agi, nniɣ yella Nureddin, yuɣal Lḥesnawi, yuɣal nekkini nella di rebɛa neɣ di xemsa yid-neɣ, yella qrib Nureddin kan, yuɣal yerna-d Lḥesnawi, Zerruq Ɛlawa, rniɣ-d nekkini ṣafi rebɛa, yuɣal yerna-d Yeḥyaten, yerna-d Saɛd Awad, rnan yiwen, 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 am akken tura ma ad ddmeḍ un bouquet de fleurs, ijeǧǧigen. Ma yella yiwen ujeǧǧig kan ad d-tawiḍ, ur as-d-ternuḍ ara cwiṭ n leḥcic, ur d-ternuḍ ara wiyaḍ, yettusemma ur yesɛi ara, ur icebbeḥ ara. Nekkini ferḥeɣ imi qwan iɣennayen, ɣas ur yessin ara ad yuɣal ad yissin, ɣas ur yefhim ara ad yuɣal ad yefhem. Ma yella qwan iɣennayen, ifennanen-nneɣ, teqwa teqbaylit, qwan iḍebsiyen, imdanen ad xtiren, safi meqqer ssuq. D ssuq-nneɣ i yennernan, i imeqqren, ferḥeɣ yes-sen ayendin. Mačči weḥd-i kan, atan tura nekkini ɣas kksen iḍebsiyen ur leḥḥun ara, ma safi iḍebsiyen ur leḥḥun. Safi taqbaylit ad telḥu. Imi nekkini seg iqdimen-nni i yellan, tusemma d aẓaray-nni, imi mazal iẓuran ṭṭfen, kkren-d ijdiden, ass-agi kkren-d imeẓyanen-agi irkell, ula win ur ufiɣ ara ad t-ɛawneɣ, aṭas i ɛawneɣ deg-sen xedmen-d iḍebsiyen, wiyaḍ ferfren iman-nsen daɣen, mi asen-irnu Rebbi ferḥeɣ yes-sen, ass-agi ma yella mmuteɣ, tusemma teɛmer. Hennaɣ. Mazal ǧǧeɣ teɛmer, axaṭer qwan iɣennayen u mazal ad rnun. Mazal d acu d ayen deg lmuziga-nsen, axaṭer aḍebsi amezwaru d-yeffɣen baba Yuba, ibeddel akk lmuziga, akken yeɛni tettɣenni-d kunwi, kečč, ḥiyat, ṣafi, yeɛni lmuziga mačči kif kif. Tura sliɣ s baba Yuba, sliɣ les Abranisem, sliɣ, tura axaṭer ṭṭafaren i lweqt. Tura lweqt, aql-ik ad tettmuquleḍ Iṛumiyen-agi ad ak-inin c'est l'évolution, ad tettmuqul acu ad d-snulfun irkell, bdan beddlen même la coiffure, d acebbub-agi, neɣ d zik ttrebbin timira, d cclaɣem, zik ttessan, tura uɣalen ttaǧǧan tamart, neɣ llebsa. Mais l'évolution ileḥḥu ar zdat, ittusemma ṭṭafaren lweqt. Zik ulac la télévision, zik ulac trisiti, d llamba d lgaz i tt-id-ceɛlen, ass-agi trisiti, les machines à laver, ayen irkell, safi ilaq ad tɛiceḍ, ad tɛiceḍ di lweqt-nni, d yac lqum nniḍen. Ur nezmir ad newxer ar deffir. I tekker-d la musique moderne, iban sɛan imeẓyanen i ikecmen di la musique moderne, c'est normal. Zik nesɛa kan ajewwaq neɣ lɣiḍa. Ass-agi kkaten le piano, kkaten le jazz, kkaten la contrebasse, kkaten le violon, kkaten kullec. Ilaq ad tḍefreḍ akken ad teddu ddunit. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ tura ḍelmen imi mačči s ijewwaq ara ttɣennin, neɣ imi mačči s la guitare, neɣ mačči, c'est l'évolution. C'est normal. Meɛna, yeqqim-d ar iẓuran-nneɣ iqdimen, yella yiwen n lemtel ad t-id-ssekneɣ, ma tecfam fell-as, asmi d-teffeɣ aḍebsi-nni n Si Muḥ yenna-d, Si Muḥ Umḥend. Xtareɣ-d kra isefra-ines, isefra n Si Muḥ Umḥend, s wacu i d-xedmeɣ? Xedmeɣ-ten s ṭṭbel akked lɣiḍa. Ur d-xdimeɣ la la guitare, la dderbuka, la ṭṭbel akked lɣiḍa. Ayen, axaṭer di lweqt-nni ines, d wagi i yellan. Les instruments de musique, yella ṭṭbel, yella lɣiḍa. Yella ujewwaq di teswiɛt-nni, ulac ayen nniḍen. Ulac le piano-yagi, ulac l'accordéon, ulac ayen nniḍen. Alors, Si Muḥ Umḥend, ur d-nehḍer ara fell-as, ferḥeɣ yeɛni mi i d-newwi, axaṭer ilaq ad nehḍer fell-as. Lukan anga deg yella lḥeqq, yenna-t Si Muḥ Umḥend, imi ara xeddmen ayen at les monuments i yerkul di kul tamurt, yeɛni c'est l'évolution, di kul tamurt ad xeddmen akka. Ilaq ad as-xedmen un monument. Lakin imi tettsew, ur d-hdiren fell-as ula deg ujernan. Ur d-mmeslayen fell-as di tektabin, ur d-mmeslayen fell-as di ṛṛadyu wala di kullec. Ǧǧan-t kan ttun-t, iruḥ kan akken. Iqerḥ-iyi lḥal, ula am akken nekk ɛerḍeɣ, am akken xedmeɣ-as un monument. Axaṭer qbel ad d-awiɣ isefra-ines, mi ara tḥessem-as i uḍebsi-nni, qbel ad d-iɣenni, nniɣ-as di lxaṭer-ik a Si Muḥ Umḥend, a win i ɣ-d-iǧǧan lsas n lfen n teqbaylit. Ẓriɣ ma teslam-as neɣ ala. Teslam-as. Ittusemma c'est un hommage i s-rriɣ, am akken ad s-xedmeɣ un monument. Alors, imi di lxaṭer-is, xedmeɣ-d isefra-nni-ines, mačči inu. D isefra-ines i d-xtareɣ, u xtareɣ-d ṭṭbel akked lɣiḍa yellan di teswiɛt-nni-ines, xedmeɣ-as-d aḍebsi. I netta umi i d-xedmeɣ. Mačči nekk neɣ i wiyaḍ, i netta. Bac ur ntettu ara. Neɣ akka, neɣ mačči akka? Iqqim-d ar imeẓyanen-agi tura. Imeẓyanen-agi d lferḥ kan, ferḥeɣ yes-sen. Seqsan-iyi-d ɣef imeẓyanen-agi, mazal ad d-rnun wiyaḍ. Rnan-as-agi tlata n iẓabren, si, am win akken i d-iɣennan akken, Ǧamal Ɛellam, u mazal ad d-rnun wiyaḍ. Yidir-nni, baba-inu ugadeɣ, il a un succès, xaṭer la musique-is elle est moderne, ḥlawet, telha, teɛjeb i Ṛumin. Ass-nni tettɛeddi di France Inter. Ur zmireɣ ad ak-d-iniɣ tin d lebli diri-t, yelha cci-agi. Meɛna ilaq ad yeqqim uqdim-nni. Ilaq mazal ṭṭbel iqdim, aḍan-nni-nneɣ i nesɛa d aqdim, d llsas, ur yetthuddu ara. Ur t-nfettu ara, ad yeqqim kan akken, d lfolklore-nneɣ. Alors ilaq ad nesɛu la musique moderne, ad nesɛu lfolklore. Ad nesɛu irkul. Alors imeẓyanen-agi, c'est normal, ferḥeɣ yes-sen, ɣas ur xdimen ara le même genre, mačči kif kif kan ara nxeddem. Nekkini moderniziɣ la musique, mačči akken ay tt-xedmen zik i tt-xedmeɣ. Mačči akken i tt-xedmen, nekkini j'ai employé toutes sortes d'instruments, xedmeɣ le piano, xedmeɣ l'accordéon, xedmeɣ le violon, zik ula ḥedd ixdem. Yettusemma c'est moderne. Wiyaḍ daɣen atan tura xedmen acṭriw. Akka i tella ddunit. Akka ɣef kra n lmeɛni n tuɣac-nni. Wid yeɛni, ur as-nefk lmeɛna-ines. Ur ẓriɣ ara keččini acu lmeɛna i sen-tefkiḍ keččini s yiman-ik. Am Baba Ɣayuni, aṭas i s-yeqqaren ɣef Ben Bella yettideggur. Am tayeḍ, deg wurfan iqjan, ur as-id-nniɣ lmeɛna-nni. Mkul awal testeqsaḍ-ak-d, kečč s yiman-ik tenniḍ deg Leqbayel Domino-nni, neɣ rran-tt ula d tidet akken, kečč s yiman-ik sriḥ awal-agi. Tura, ayen akka d-testeqsa, yella yiwen iɣleb-ik akken i d-isteqsa. Ɣef wacu i d-isteqsa, yenna-k leɣniyat-nniḍen akk fehmeɣ-tent. Ma s akken a win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d amek akka ur tt-fhimeɣ ara. Yebɣa ad as-tt-id-sfehmeɣ. Uɣaleɣ nniɣ-as d lḥeqq-ik, nniɣ-as ihi aql-ak ad terjuḍ. Mi d-issefhem lfahem-nni, akka d-sfehmeɣ. Mi akka teqqar a win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d. Arju sima i d-issefhem. Atan ur ad iyi-d-iǧaweb. Ur ad iyi-d-issefhem. Tura nekk, leɣniyat ur zmireɣ ara ad k-id-fessreɣ kul leɣniyat ad ak-iniɣ wwiɣ-tt-id ɣef yad uya. Axaṭer ma yella mkul leɣniyat, kul asefru ad ak-iniɣ d aya d uya, ad yuɣal ad s-tekkes lmeɛna-nni-ines. Ilaq mi d-wwiɣ yiwen n lemtel, kečč ad tettnadiḍ amek d kečč ad t-inadin. Err-it anda k-ihwa. Acuɣer tura leɣniyat-nni tin d umqerqur n wemdun, nniɣ-as win yerran iman-is d amqerqur, ad tt-id-lha. Tura mi la tenniḍ mačči d nekk, mačči d kečč i d-lha. Mi la terriḍ iman-ik d amqerqur, d kečč. D kečč i yebɣan. Safi tura akken i k-ihwa qqen-it. Anda k-ihwa qqen lmeɛna. Bac ad k-tt-id-ferzeɣ mliḥ, ma truḥeḍ s aderwic ad t-id-tẓureḍ. Ad ak-yini kan tura aql-ik, tessaɣeḍ yiwen d aḥbib-ik, kečč tɣileḍ iḥemmel-ik, meɛna qqar iman-ik seg-s. Ur ak-d-yenni ara isem-is, anwa? Alors kečč tura ma nella ad iḥemmel kan kečč ad Sliman. Xaṭer nekk d aḥbib-ik. Ad k-id-rreɣ ɣur-i neɣ ɣer wayeḍ. Ad s-tiniḍ, netta ur k-d-yeqqar ara anwa, d kečč ay ikemmlen. Netta yewɛa-k-d kan d awehhi, kečč ad tkemmleḍ lbaqi. Ur zmireɣ ad k-d-ssefruɣ kan ad k-iniɣ d aya d uya. Ur zmireɣ ad k-d-iniɣ akter n wayen ad d-qqareɣ. D lmeɛna, qqen-itt anda terriḍ, anda k-yehwa qqen-itt. Anda tesseqneḍ ara di lberr aqerru. Wa ad as-yini akka, wa ad as-yini akka, acḥal i yemxallafen mmerẓen ɣef leɣna, wa ad as-yini wah, mačči akkenni. Yiwen ifhem-itt akka, wayeḍ ifhem-itt akken nniḍen. Tabba ma tesmerẓay akkenni, ur tesɛi lmeɛna. Nekk ma yella ur tt-id-iniɣ d acu-tt. Ad tt-id-tibelliɣ tura ẓran d acu, dayen, tefra tmacahut-is. Normalement, d tamacahut-nni, mi tefra, akken tefra tmacahut. Mi tefra tmacahut, dayen. Mi d timucuha ur nefri ara, a wen-d-qqareɣ, ur frint ara, ilaq ad s-nehḍ amek ara tefru. D lmeɛna, ad d-tesmektiḍ kul ass, ad tettnadiḍ aniɣer terra. Zemreɣ ad wen-d-sekneɣ acu ad d-qqareɣ, neɣ acu, ma tfehmeḍ, tfehmeḍ, ma ur tefhimeḍ ara, berka. Ẓer tfehmeḍ. D acu nniḍen daɣen? Ayen tura, yeɛni, fell-as, ma ɣaḍ asefru-nni, lweḥc-nni-k-id ɣer uqaquc. Tura qbel ad awen-d-iniɣ lweḥc-nni-k-id ɣer uqerquc. Uma yagi xedmeɣ yiwet leɣniya d tajdidt. Ɣef wacu i tt-id-ɣennaɣ? Ɣef at laxert. Nniɣ ẓrem tura at laxert, nekkni ma yemmet yiwen, ttrun fell-as medden. Ad ttrun acuɣer ad ttrun almi yemmut. Tura, nekk xedmeɣ yiwet ɣef at laxert, d at laxert d igan yemmuten ara yettrun ɣef igan yeddren. Marche arrière. Radio Afrique, toujours dans le cadre de cette veillée exceptionnelle après la mort de Slimane Azem, dont vous êtes maintenant, je pense, largement au courant si vous êtes auditeur de Radio Afrique et de Radio Berbère. Slimane Azem qui nous a quittés donc hier à 10 heures du matin et qui sera enterré lundi matin à 9h30. Nous avons dans un premier temps donc essayé de donner la parole à Slimane Azem à travers son œuvre. Dans un deuxième temps, nous lui avons donné la parole assez longuement à travers cette interview inédite que nous venons donc de diffuser. Steqsaɣ d acu ten-yuɣen. Ziɣ mazal deg-sen urfan. Ad trun ɣef widen yeḥyan, nitni ar medden mmuten. Xedmen akken kkren-d ad ttmeǧǧiden ɣef wigad-agi yeḥyan, nitni mmuten, ufiɣ-ten ad ttrun. Nniɣ-asen acimi tettrum? Xaṭer steqsaɣ-ten, heddreɣ yid-sen di targit. Nniɣ-asen acimi tettrum? Tixret ad tɛeddi talwit. Nniɣ yekfa fell-awen llum, u tekfa fell-awen ddunit. Nnan nettru ibeddel lqum, bɣan ad nekren tajaddit. Nnan nettru ɣef win i tessen. Netta ttaḍsan medden fell-as. Ḥesben-t am win yemmuten, amzun rran timedlin fell-as. Yeḥḍer meskin mi t-werḍen, taddad axemmas. Ad ttrun ṣṣbeḥ tameddit, ggumman ad ssusmen. Figan tɣur ddunit, ad teddun mazal ṭṭsen. I wid inekren tajaddit acu i sen-d-iqqimen? Tagi daɣen taneggarut, ur ɛad i tt-id-xdimeɣ, ad tt-id-xedmeɣ ur tettɛeṭṭil ara. Yeqqim-d tura ɣer tmacahut-agi, mačči d lqermud, tamacahut, lḥiwan-agi, lehwayec. Tura, yesɛa yiwen wawal kan, deg yisem, tura tidak leḥyan, awal kan, tidak yeddren, lmeɛna, mačči d lmeɛna, lmeɛna yiwet, lmeɛna tura mi d-nniɣ aḥyan meḥsub d taɛrabt. Lḥayat ad ddmen taɛrabt, Lezzayer, tɣaḍ-ak taɛrabt, wala tinna, Laɛrab, wala Lezzayer. Taɛrabt Lezzayer. Qqaren-as Ɛerbiya Berberya. Si Lɛerb Berber. Lḥayat-agi lɛunat-nneɣ. Wagi qqaren-d ula d nekk, ula d icerqiyen. Imi ur theddreḍ ara. Tura. Tagi d taqsiṭ n lḥiwan. Mǧazan fran. Mačči s leqsum, mačči s lxir. Xaṭer si zik, mǧazan lḥiwan amzun n jbal, mǧazan fran, mačči s leqsum, mačči s lxir. Ma deg yiɣil ad d-iban, d netta i d sselṭan, yettuɣal win ur nezmir. Xaṭer tamacahut izmer. Netta d sselṭan, ma d awtul neɣ wayeḍ win ur nezmir ara, yettuɣal meskin. Tefra akka, dayen. Ur yelli s leqsum, ur yelli s lxir. Win izemren kan ad d-iqabel, wayeḍ iruḥ. Neɣ akka? Ur yelli s lrufran. Mbeɛd tura amek i d-leɛben irkel xedmen dan théâtre. Deg yiḍ, iruḥ wewtul ad d-iḥewc. Di tebḥirt isferfuc, gar uǧilban akked ibawen. Yeɣli-d fell-as uqerquc. Yefqeɛ, iɣil d abeɛɛuc. Ad t-iqqes deg imeẓẓuɣen. Yuɣal inna-as nekkni s lewḥuc, di lɣaba i nxuc ur nugad ula yiwen. Yessaged ayen ahen aqerquc-nni, iɣil d tizit neɣ d ayen. Yessaged-it. Meɛna yesfir ẓẓerb s adakin. Yesla-as-d yizem yerwel. Iɣil meskin d tteryel, yehmel yerra d asawen. Mi ijelleb yeffeɣ-it leɛqel. Idhem ttejra, temṣel, yeḥṣel gar ifurkawen. Uɣalen-as merra yehbel, neɣ balak yedderɣel, rnan ḍemɛen deg-s wuccanen. Mi yesla uzger meskin, yesla s teqsiṭ-agi, yezmir wer seg wul. Mi yesla uzger meskin, yeḥzen, yekcem adaynin, yerra-tt kan deg imeṭṭawen. Yelha-d d tyerza tineqlin, acḥal n lesnin armi ḥfan yal acciwen. Amur-nsen teqqel tilmasakin, gezment tiqesbaḍin, uzant akk s ijenwiyen. Ikker-d uqjun yesseglaf, idemmer, yečča zzɛaf, yebɣa-t-id cawar. Aksum ferqen-d d rrṣaf, ččan-t akk lextaf s iɣsan i s-d-yeqqimen. Iffeɣ-d iles-is yesselqaf, ḍeggren-t-id seg ucraf, yugad ar d wuccanen. Ayaziḍ la yessiɣrit. Ijelleb ɣef tṛeffit, yukan wi t-id-yeṭṭfen. Itreṣṣi-d kan ɣef tẓallit, ṣṣbeḥ tameddit, i kra yellan d lmumen. Kul ass netta yettebbi-t. Ur tettdum ddunit, ma yella usan-d inebgawen. Aɣyul yebra i wallen-is, iẓra iman-is rxis, mačči seg wigad yelhan. Ulamma yewseɛ wul-is. Yebra kan i yimeẓẓuɣen-is, ifen tira d iserdan, ṣṣrima deg uqemmuc-is, tabarda ɣef uɛrur-is, kucen-tt-id iɛebba. La d tamacahut. Qqar keččini tenniḍ kan yeɛni yettsuɣ deg wawal-nni-k, tenniḍ kan yebɣa ad aɣ-d-yernu sɣur-k. Sɛiɣ le disque d'or i kečč d disque. Tura le disque d'or, ata twalam, sɛiɣ takrabaṭ-nni n disque d'or, ha-tt. Disque d'or, bɣiɣ ad zuxxeɣ cwiṭ. Nferq zzux akka akk. Anwa i zzux yid-k? Lameɛna, tura acu bɣiɣ ad t-id-rnuɣ. Aql-i ferḥeɣ ayendin imi d-tusam tura kenwi s imeẓyanen-agi tnudam-d, ulamma ur tesɛam ara igan win ixeddmen lkuraj, yeɛni igan i ken-iɛawnen bac ad txedmem lḥaǧa ɣef tmurt-nwen, wala ɣef lluɣa-nwen, wala ɣef lfenn-nwen. Aql-iken d ixeddamen, wala ixeddem di lluzin, wala ixeddem anga nniḍen, lameɛna ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, imi ɣas ad yili tɛettbem, ɣas ad yili ur tezmirem ara, ɣas ur tesɛam ara lmaɛina, aql-iken tewwḍem armi d-tewwim ṛṛadyu, tewwim-d, amek i teqqar tagi? Taqerraṭ. Tewwim-d taqerraṭ, bac ad truḥem ad i-d-testeqsim, ad i-d-testeqsim ɣef lfenn yellan-nneɣ, ɣef lluɣa-nneɣ, ɣef lumuṛ, yeɛni, di lɛewḍ ad truḥem ad tleɛbem ddiminu, neɣ ad tleɛbem lpukar, neɣ ad truḥem ad tsekkrem, neɣ ayen nniḍen, aql-iken-id tusam-d, acḥal ayagi i teǧǧam lweqt-nwen, teǧǧam kullec, tusam-d xaṭer tebɣam ad teẓrem, yeɛni amek llan lecɣal-nneɣ, ur tettxemmimem ar zdat, amek ilaq ad ngerrez iman-nneɣ bac ad naweḍ alamma ad nesɛa listidyu, ad nesɛa timacinin, ad nesɛa ṛṛadyu, ad nesɛa kullec ma la yebɣa Ṛebbi. Imi tessaramem irkul s annect-a, tebdam-tt-id akkagi si lḥaǧa meẓẓiyen, lḥaǧa meẓẓiyen tettimɣur. Ferḥeɣ ayendin axaṭer ẓriɣ belli ass-agi aql-aɣ ɣer ṭṭabla, di lqahwa. Tewwim-d, isem-is-agi d-nniḍ, taqerraṭ-agi, sufella n ṭṭabla, aql-aɣ neqqim di lqahwa. Tabɛaḍ tikkal am ass-a ma yebɣa Ṛebbi, ad aɣ-d-yaf lḥal di listidyu. Tga-yi-d tmacinin-nni akk timeqqranin, les ordinateurs merra, ad tewteḍ lbuṭun sigi, ad markin rouge neɣ bleu, d aberkan, d lmikru, wa ar wa. Axaṭer imi tebdam akkagi, ar din ad taweḍ. Ncallah. I ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, ferḥeɣ lferḥ d ameqqran, imi yella cci-agi deg uqerray-nwen. Ḍemɛeɣ di Ṛebbi ad aɣ-yawen irkel, alma newweḍ am nekni, am yemdanen nniḍen. Radio Afrique, toujours dans le cadre de cette veillée exceptionnelle, après la mort de Slimane Azem, dont vous êtes maintenant, je pense, largement au courant si vous êtes auditeur de Radio Afrique et de Radio Berbère. Slimane Azem qui nous a quittés donc hier à 10 heures du matin et qui sera enterré lundi matin à 9h30. Nous avons dans un premier temps donc essayé de donner la parole à Slimane Azem à travers son œuvre. Dans un deuxième temps, nous lui avons donné la parole assez longuement à travers cette interview inédite que nous venons donc de diffuser.